Nene' Andai Buka, Papa Lemi to' Pondan, Ulan sola adinna, Paras, Dokter Inawa Makale, Papa Dirta Karengke, almarhum Indo', anak almarhum Indo' Ranga Karengke Tiro Padang, Papa Nia Sa'dan, Papa Lai Tanning Tarongko Makale, Papa Epe Makassar, Irbar Pairing Sandabua Palangkaraya, Erung sola adinna La'bo, Nene' Sani Rante Balabatu, Nene' Andro Lampio Sangalla', Nene' Nopi Po'pong Tongkonan Basse, Nene' Inawa Tumbang Datu, Nene' Hil Rantenduk, Papa Ketli Pandanan. Panganan Kesu. Apa ya? Panganan. Pandanan. Oh, iya. Bekade ke mataka ko. Ambe'na Nopri Perindingan. Perindingan, nu berkat ton. Papa Ketlin Pandanan. Nene' Saigen Tumbang Datu. Ne' Antaris Tanggung Nanggala, Ne' Restu Tanggung Nanggala, Mama Tison Lemo, Nene' Jeling Balik Tumbang Datu, anak Indo' Padang Ampang Bassi, Nene' Moni Karengke, Papa Moni Ampang Bassi, Papa Alkin Ampang Bassi, Ne' Olli Ampang Bassi, almarhum Y. Bulung Tosapan, Papa Yoram Jayapura, Mama Ronald Tumbang Datu, Ne' Leri Tumbang Datu, Papa Naldo Kendari, Papa Putri Tumbang Datu, Papa Jimmy Jakarta, Papa Sidan Jakarta, Papa An Samarinda, keluarga Ne' Arnold, sorry, keluarga Ne' Ronald Tumbang Datu. Iamoto tu la umpasakka kalena tama lantang tau, lantang tau la'bi. Cek, cek, cek. Volume sini. Na lampa tembe. Saba' sala-sala molo dako' la disulei. Lako rara buku tu mangka kisa'bu' inde tongkonan kada, dolomi mai Ne' Koro. Baru keluar lah, tadi mangiring tuak. Baru keluar lah, tadi mangiring tuak. Boleh. Udah lama tunggu kita lah. Anu dah. Nalapiki mo tau, apa nata apa? Tawe, tawe. Weh, tawe. Oke, baik ya. La kukua tabe' allo, tabe' bulan, siman kabarrean kulla'. Tabe' kasalle baine, siman kalando kaoni. La kikua mellindo sanda lindona. Tasik batu rupa makaraengna. Pantaranakna tongkonan layuk, panglolloanna isungan pa'kalandoan. Tiumba' lan mai lili'na lepongan bulan, dollok lope bulawan lan mai gontingna tana matarik allo. Inda siapa didaka' tungka la dipiang-piang. Rampo nasang sanggayangna, sangmasak masalombe'na, sangkandaure maulinna. Umpopasa tarampakna nene', umpotammuan ulu ba'bana to dolo kapuanganta. To untina' pentutuanna kakoyan balo. Ke denni to la pakumba bua riu tama patang penanian. Tongkon duka batu rupanna rara makamban tiumba lan mai lili'na patang penanian. Dollok lan mai padang diissong kalua', tondok dipopalipu kasalle. Tiumba duka rara makamban, tiumba lan mai padang passekakanna Tallu Lembangna, dollok lopi bulawan tongkonan layuk Tarongko. Taruk turianna Puang Bullu Matua, lolosu kandaurena Datu Muane. Siang bara lamba' pantaranakna tang ditonda pangloloanna to kau, tiumba padang ditongkonan Basse, lili'na padang patang penanian. Tongkon duka batu rupanna, pancarisan makaraenna, rara makamban tiumba padang di Borneo, dollok lopi bulawan dio mai padang di Kalimantan. Siang bara lamba' rara makamban tiumba padang di La'bo. Padang nanai bendan paloloan Palinggi, natonannangi Datu Muane. Siang bara lamba' rara makamban tiumba padang di Lampio, padang nalepong pindan. Padang nanai bendan kando patalo tonna ditulak buntunna Bone. To umpenandai loko lumbang guali bassi ampang lumuran. Siang bara lamba' rara makamban tiumba padang di Tumbang Datu. Koe tang naissanrika tau Tumbang Datu to maluang sambu', to mabambaluangan passiruanna. Siang bara lamba' pantaranakna padang ngannang karopi'na, nalili' misa' ba'bana, tondok nataranak uma ma'kambuno lumu' panompok doke-dokean, tiumba padang di Nanggala. Siang bara lamba' pantaranakna padang dipomaririnna tallo' dipopalisunna ombuk, tiumba padang di Jakarta dollok lopi bulawan dio mai padang di Betawi. Siang bara lamba' rara makamban tiumba padang di Kendari, dollok lopi bulawan tondok di Sulawesi Tenggara. Siang bara lamba' rara makamban tiumba padang di Samarinda. Dollok lopi bulawan tondok di Kalimantan Timur. Koe timungka sangruang rinding, sangsuke manang banua. Inde io garuga ampo lembang barung-barung datu, la dinai sipamatua induk, diong ballaran ampa'na pandadi bolong, rantean tuyunna to ma'bilan te diramme, tasipamatua induk diong kapuran pangngan, sola pelambaran bolu, belanna iamo ada' natanan tallang diponene', nene' diponene', sola to dolo kapuanganta. Ini Pak Buli. Oke, Pak Buli, guys. Pak Buli Busa. Pak Buli Bayo orang tu. Oke, palako mi, Mbe'. Iya. Oke, ya. Palako mi dolo, iya, maramo. Sandi, Sandi. Masih di Kodamar. Oh. Iya, lo na, lo na, dokter Rian. Udah kadake. Udah kadake, bener kan sekitar kita. Diparampo lako kita tondok sekeluarga, sia lako mintu' to tongkon. Kumua iatu penerimaan tamu la ta skors selama 1 jam. Inai ngarontoi te disanga ma'karudusan. Dadi iato tedong mangka dibamba doke pamandappi'mi to sola bai na dako' pan pokadangki to padengnge. Dadi iamo to tu kiparampo, ianna mangka te to matuanta lan dipopenninan, la misiki Jawa Tengah dolo. Namane ma'karudusan, namane ditarimo sule tu rara buku. Penduampa gelombang tu karcis inde, tapi diskors dolo 1 jam. Kita keluar main 1 jam. Oke, baik. Kalau meninggal dulu. Iya. Kalau mau kande bawang tertentu. Oh, dikode mo kante la tasu te. Iya. Kalau mau Naldias, keluar main miki. Ya. Keluar main mo kante. Iya, lalu ki Naldias. Iya. Iya. Kalau mau ke kantin dulu ke. Keluar main ki deh, nah. Udara semakin panas. Oh, iya, udara semakin panas. Bintang sudah hilang terbangnya ini, ah. Nah, bintang sudah tidak berterbangan lagi. Oke, talo mundaka dipotuona. Donda, dandi, donda la donda. Tantia. Ah, mau atau boleh teh bosku diri tu kali. Male tak masih ni dulu. Oh, bisa berkapura sida dua gelas. Satu. Sisa le. Bisa. Tidak peda pia mau ambil teh le. Iya. Nah. Baik, ya. Mana kau kareba, Mbe'? Biasa. Biasa, le. Biasa. Yang penting lancar-lancar siapa gimana Sumalong? Mau tambah, mau tambah. Pak. Iya, le, oi. Iya, iya. Oke, Demi Doming. Oke, Om. Oke, baik. Demi Doming. Mana kau Om Karol? Bagaimana Om Karol? Maka kumanda Om Karol? Ah, tae' pa. Tae' pa? Tae' pa, oh. Keluar main. Oh, na keluar main miki na. Mana lagi buka di kalau keluar main. Lalu miki lako kantin dolo kila. Iya. Karol mangka bersama mai. Iya, nakua keluar main miki, lalu miki lako kantin. Iya. Kumanda bai bosku tu? Gimana pintu? Oke, weh, adakah ballo balje, ballo apakah? Ada, ada. Ada, Dimas. Ada. Dimas, le. Dimas ya makanya anu tema. Kusangan bai ada lagi tu baljes na. Dulu. Oh, dulu, sekarang sudah. Kalembo. Hai, lori tadammi. Oh, la maliomo tu baine ballo inde. Baine ballo. Mariri pili apa? Mararang pili'na. Mararang pudukna. Mararang pudukna. Maboka la. Mabusa ulunna. Mabusa la, maboka. Ulunna. Maboka la sunanna. Iya. Oh. Nang maballo tongan. Mane aku iri ko mana maballo te. Tapi dulu Pandanan. Ko salai ke baine dia belum jimmi ke nang magalun ballo ko tu. Sele le kata pingi. Ah, pingi. Ah, tae' to kau mi. Si mancung-mancung ni. Guys. Tak kalau layong. Ah, nala denora lamba. Te lamba na pemalumbi ban. Kalau layong. Ya, dia kalau foreign dito. Foreign din daka itu apa-apa Inggris. Anda ko darang, ada karang patong narang Inggris dulu. Melong-melong, baine sila ko kadangke. Pak Badoko na si Kamali te. Si Kamali. Si Kamali annang borongona. Apa bukan dalam, Bang? Oh, oke, ate dari bosku. Oke, baik. Oke, lebih spesial. Oke, Messi. Nah. Dondala, dondang. Oke. Berlaku kareba, Mbak? Ya. Malappu lubu siapa? Melo, malappu. Iya, malappu wangi ya. Ini pimpirang panani, boy. Ah, kuara kaya. Mui pimpirang pa? Mui pimpirang panani. Rokko siapa ketuk? Ya, ya, na den tuak. Ya, rokko siapa kesuka? Iya, tok. Ya, na ira, rokko siapa kesuka na ira? Rokko ya. Oh, rokko pa iya. Oh, ya. Yang penting ya rokko pasuka berarti mawatang pa iya to. Iya. Ena rokko siapa suka. Oke. Oke, bosku. Tunggu dulu. Si, satu, dua, tiga. Oke. Oke, Demi Doming, oke, Lipin Suma Panunu. Jadi finish. Ya. Jadi finish. Oh. Tiromi, tiromi lako tungka pata'pai mata. Wei, na senga' apa mukkuran na lain ia pa'taka passasaran tuyu. Jam. Oke, demi dua. Oke, jami. Saterompon ma'pidun duka. Iya, parallu ku ma'pidun dulu sama. Udah te keluarga lalu. Weh, kumane nasang te keluarga pira. Wah, bargana tak ku syuting ni atau ini kota ini. Oh, pintu saya tamu ya. Oke. Break dulu, kita makan dulu, Pi. Lakuan di break kaya? Iya, makan dulu. Iya. Mande mo dulu. Waktuna mo ma'pati mo ma'patoba di kollong le. Iya. Harus jaga kesehatan. Iya, jaga kesehatan, jangan sampai Jangan sampai jangan sampai maag. Kambu maag toh. Kambu maag. Kambu maag. Pak ditambo. Nah, masih banyak. Iya, betul. Kalau maag sudah kambuh, apa pala tadi? Hati-hati, sudah dekat-dekat dengan nan itu. Nah, padat acara ini. Dekat-dekat dengan rumah sakit maksudnya. Rambu tukak dan rambu soya. Ada obat lambung. Nah, jangan minum obat terus. Oh ya, ini kita di sini narokok apa ya, keme-keme ini nih? Iya. Oh, bendo. Mami wa pira kona le? Tak menerangi. Iya. Mami wa apa ya rokona nenek? Nah, mati bagi tu lo tentiri ku mande nenek, wae mami na. Oh, ndo. Oh, bendo nenek ku le. Oh. Mami na buah-buah na kandi-kandi. Nampet lo mami kapangan na. Iri-irusan ni wai, nenek. Iri-irusan ni wai. Nah. Wah. Nah. Weh, bosku le. Wah, saudara. Weh. Siap, saudara. Betul. Jaga kesehatan, jangan terus-terus. Tahu mau tempo ke, saudara? Iyo. Male tarruami kita deh. Iya, musik. Iya, te mau tempo te, saya kota puna bulan te, male tarruami kia. Male tarruami ki sabu te te kalau tangga. Kayak pirang-pirang bulan. Ya mana mau dibuka ke balik sabu te te kalau tangga te selama liburan. Nah. Oke. Halo guys. Iya, mantap senyumnya. Kacang. Ada kah kacang? Ada. Wih, kacang dari mana itu, Kak? Adakah yang tanam kacang di sini? Iya. Live di Facebook. Masih gadis kah? Masih gadis? Oh. Berarti masih bisa kita pandang-pandang kalau masih gadis. Toh, masih bisa dipandang-pandang toh. Masih. Oke, baik. Bara. Ete, ete. Apa nama dusur semua mulai? Ta berketuak. Bertukan na ma pinana. Apa kita pernah di kalau tuh. Siaran langsung, itu. Oke, baik, siaran langsung. Buda pole pining-pining date na. Iyalah. Wah, oke, senyum-senyum, 3/4. Ya, setengah. Oke. Pasti, pasti. Iya. Apa mi? Woi. Anu. Saile dong. Saile dulu dong. Iya, di Facebook. Apa sama Facebook dong? Oh, Sangalla TV channel 2. Oke. Sangalla TV, bisa sih Sangalla TV. Bare, summe. Oh. Jomblo berangkat sama mana? Jomblo lah. Oke, jomblo boleh. Nah. Nanti jomblo pa ya. Masih ada kah? Iya, banyak itu. Kiri ini kurang kalau tu sakit. Baik, mupakene ke boleh ko jomblo na. Muremo di Kalinolna. Muremo na Kalinol baine na jomblo-jomblo. Le. Oke, Dean Busu. Oke, situe bangmo sukena bosku. Situe sukena ni anu. Oh, ete dole. Oh, papana pole anu. Papana Pongo Onel. Oh. 5.000. 5.000 penonton. Nah. Halo guys, ya taruh pale ilu itu apa? Nah. Cekikan. Hah? Oh, alang. Alang. Oke. Woi, woi. Marasa le, marasa tu suke, woi. Hadir Karawang, Jawa Barat. Oke, Rante. Oke, oh, Pongo Onel lo, ini betul penggawa mengiru. Oh. Nenek Nonel. Oh. Iluli. Iluli. Iya, Iluli. Oh. Woi, mawata apa boleh tene Onel mangi anu tos suke le. Oh. Mabuatang apa? Oh. Woi, apa pura isa alit. Oke, ndo. Oi. Tar kami itu. Ote. Diri ilu, diri masere-serekan. Oh, iya, iya, iya. Iya. Tuh. Tuh. Oke, baik, mantap. Oke, ni Onel. Mantap. Ilu li tutu ko. Pondok apa ya? Apa tombarna itu? Batu Papan. Batu Papan. Tarongko le. Sengara ka to? Oh, Batu Papan, pa talo me bean le. Oh, me tampo. Hadir Karawang, oke, baik. Halo, bagi-bagi kacangnya. Oh, ini. Oke, ilu-ilu tuak. Tae biru tuak. Tae. Oh. Ilu-ilu len mapinana. Oke, kita lanjut. Barke tu tane sida. Oke, baik. Woi, lakuan deh, Miki. Yo. Ya, pala. Oke, bagi dong. Oke, terima kasih. Rante Reta dari Karawang, Jawa Barat. Wih, Pak Budi le. Iya lah. Weh, mi pore ka mangido tu amin do. Weh. Weh. Oke. Oke, Jo. Bapak susi kunto di kalesse kalo. Ah, iya, susi. Wah, malah sudi ule. Mane misa ritual lo to na taru tayat mo. Kena tambai pasolana. Boleh, halo, Kaiso, Nenek. Senyum dulu, eh. Halo. Anjay. Tidak, Om. Anjay, cantik nah. Tidak datang, nah. Oke, mantap. Kuman deh, tak apa? Iya, weh, baru tu ada di sini na mangkarasa betul kuman ini dulu, eh. Wah, Ompit, maka siapa Ompit kuman deh, Ompit? Ana, tak apa siapa? Tak siapa? Nah, beda ada mama. Nah. Tembus mama ko pinok ko. Oh, no, maramu ya, doki. Tak, mari masalah. Atau mau aku ni mendusun doki kian. Ke, tak talium itu. Melo kate. Melo-melo ikan langsung. Oh, iya, eh. Penonton kita itu membela-bela. Lagi buda kapten menonton lantai, Bas. Iya, salam, salam. Buda Bas menonton. Ya, air putih, Pak. Mama, mama, kami. Oh iya, memi tu, oi. Oke, mantap. Oh. Tiro cantik, no, paling cantik, no. Mana? Oh, iya. Mana? Sum, sum, nih. Paling cantik, paling cantik. Mana tu? Oh, oke. Model lo, ya, model. Paling cerewet. Finalis Putri Indonesia. Tapi tidak lulus. Tidak lolos. Tidak lolos. Apa beda ku sumi le, le sumra ka? Oh. Oke, mantap. Oke, Dorce Limbong, mantap, Ompit. Ya. Dorce Limbong. Oke, apakah itu? Bagi dong. Kasih na satu, ku coba-coba ya, main sekali kulihat ya. Ini nih. Biar kau ada buku-buku anu. Weh, yang di buku-buku beda. Iya, buku-buku kertas minyak. Kertas minyak. Iya. Iya, mati-mati tu lo kutiro ya. Iya. Oke. Bahasa rombongan le. Tu marassan pa nataranak inde Garuda Ampu Lembang, Baru Datu sola Landang Kaulapi. Yo. Oke, Jami Sampe Rompon. Selamat lako Nenek Repe. Ade Silan. Ade Kia. Disumbungan papuduk na to ma'rapu. Mama Win, semua keluarga besar Sura Rante. Oh, bahagia. Pada apa sana tu ampe tu he baje. Baraya. Baraya tu baraya ke baje. Pakapambai mangkaduka miki. Baraya tu baje, oh, bentuk. Ya, ote baje, ne wameng. Siaga-siaga mo te, modern mo te, dibuka mo. Apa, anu, te, jadi kamu roti Maros. Oh, roti Maros, le. Baik. Oh, mali nak apa? Ini mani sorongan pangan. Iya. Sorongan sepu. Tang umpepalisu balaran nampa. Oh, ya, mami doang te. Dipasicampur batan te sola barra'. Tang umpeuna rantean tuyu. Pakapate mai baenan wai lassu' ke denni torro makairi. Nakua kadanna pa'rapuan, da' tapanni madiong ba'tang, da' takangkanan ni malloina. Weh, Pak Budi ya. Pak Budi Bayo tu deh. Pak Budi Bajo. Ah, tau. Tena di, tena mali tu Pak Budi. Tilumokko kilalanta tu mete pa'gulinganta, nabammi posi' tanabammi. Mataku naniru Pak Budi, Pak Budi Bajo sama, bahaya. Dennopa narokko la tuo diong mai, kendek la tumbo kubuku, nalangngan membua balo', kendek menta'bi paraya, tapobalo' sola nasang paraya angga mairi. Nakua kadanna pa'rapuan, katongkonan kamarintinanta, magasa ia na batu laulung, mabanda' ia na kumila kalle-kallean dao pa'passangan. Apalagi tulak langngan Puang, battuananna kumana tadi welam, na ia murau umpasisuka sandai lako batang di kaleta massola nasang. Kitole kumua katongkonanta kamarintinanta, kitimang ma'burosang lampa kirande ma'ao' tangkelesoan, denno upa' katongkonanta lan te ma'allo totemo te kulla' tarande lulangngan, la upu' langngan lolokna, la sundun pendaunanna. Lalangnganmo kassang lao eran, kikambio santung pa'gantiananta, situru' tu inang la tanai umpatarru' katongkonan. Bos mewakili dari Dempo. Oh, iya, iya. Sangsiturusanna satengkaranna Mama Nasari. Mama Nasari. Bahaya pole tu, ai, bahaya itu, bawa di baju diru, eh. Mempatu lako tangkian suru'. La madokko kido inan nomoro 1 sae lako 3. Sangsiturusanna Papa'na Pika. Sangsiturusanna Papa'na Pika Gantiri. Mempatu lako Papa'na Rines. La madokko ki lan lantang nomoro 6 sae lako 11. Sitaruna. Sangsiturusanna Mama'na Pin. Mama'na Pin Palu. Rampo mempatu lako tangkian suru'. Sangsiturusanna Nene' Inawa. Sangsiturusanna Nene' Inawa Tumbang Datu. Sangsiturusanna Bati almarhum Ne' Ruruk. Bati almarhum Ne' Ruruk Soi, Balabatu. Sangsiturusanna Bati Ne' Ari, Tongkonan Bara'ba Lentenan. Sangsiturusanna Nene' Lina. Sangsiturusanna Nene' Lina Talongan. Mintu'na to mempatu lako tangkian suru', la madokko kedo inan nomoro 1 sae lako 3. Nene' Nita. Sangsiturusanna Nene' Nita, Lempo Garuga. Mempatu lako Nene' Tesa, Batu Sida. La madokko ki lan lantang nomoro 12 sae lako 13. Sangsiturusanna keluarga Ne' Ronald. Sangsiturusanna keluarga Nene' Ronald, Tumbang Datu. Mempatu lako Papa Deni. Sangsiturusanna Papa Aan, Samarinda. Mempatu lako Papa Deni. Sangsiturusanna Papa Sidan. Sangsiturusanna Papa Sidan Jakarta. Mempatu lako Papa Deni. Sangsiturusanna Papa'na Jimmy. Sangsiturusan Papa'na Jimmy Jakarta. Mempatu lako Papa Deni. Sangsiturusan Papa Putri. Papa Putri Tumbang Datu. Mempatu lako Papa Deni. Sangsiturusanna Papa Naldo. Papa'na Naldo Kendari. Mempatu lako Papa Deni. Sangsiturusanna Nene' Leri. Sangsiturusanna Nene' Leri Tumbang Datu, mempatu duka lako Papa'na Deni. Sangsiturusan Mama Ronald, Tumbang Datu, Mempatu lako papa'na Deni, mintu'na to la mentamaki lantang nomor 6 sae lako 11. Aduh, ketinggalan HP-nya. Sangang siturusanna Papa Yoran. Sangang siturusanna Papa Yoran Jayapura. Mempatu lako Mama Sela. La tamaki lantang nomor 61 sae lako 62. Almarhum Y. Bulung, sangang siturusanna almarhum Y. Bulung, to Sapan. La mempatu lako papa'na Perdi, la ma'dokkoki lan lantang nomor 43 sae lako 50. Sangang siturusanna Nenek Oldi, sangang siturusanna Nenek Oldi Ampang Bassi. Mempatu lako Papa Ine, la ma'dokkoki lan lantang nomor 43 sae lako 50. Papa Alkin, sangang siturusanna Papa Alkin Ampang Bassi, mempatu duka lako Papa Ine, la tamaki lantang nomor 43 sae lako 50. Sitarru alang letter H. Sangang siturusanna Papa Moni Ampang Bassi, mempatu duka lako Papa Ine, la tama lantang nomor 43 sae lako 50. Nenek Moni, Nenek Moni Karengke, Tiro Padang, mempatu duka lako Papa Ine, la ma'dokkoki lan lantang 43 sae lako 50. Anak Indo Padang, anak Indo Padang Ampang Bassi, mempatu lako papa'na Angki, la tamaki lantang nomor 6 sae lako 11. Nenek Jeli, sangang siturusanna Nenek Jeli, Balikpapan, Balik Tumbang Datu, mempatu lako Papa Ira, ba'tu Nenek Naya, la ma'dokkoki do alang letter I, sitarru lantang nomor 53 sae lako 60. Mama Tison, sangang siturusanna Mamana Tison, Ledo, mempatu lako Nenek Caca, la ma'dokko lantang nomor 6 sae lako 11. Oke, Pak Kapolsek. Nenek Restu, sangang siturusanna Nenekna Restu, Tandung Nanggala, mempatu lako Papa Antaris, la ma'dokkoki lan Bagaimana ini, Pak Kapolsek? 12 sae lako 13. Sangang siturusanna Nenek Antaris. Luar biasa, Pak Kapolsek. Semangatnya luar biasa. Mempatu lako Nenekna Tesa, la ma'dokkoki do lantang nomor 12 sae lako 13. Nek Saigen, Nek Saigen Tumbang Datu, mempatu lako Papa Rines, la ma'dokkoki lan lantang nomor 6 sae lako 11. Papa Ketlin, Papa Ketlin Pandanan Pamiring, mempatu lako Papa Narines. Oh, madangku. La ma'dokkoki lan lantang nomor 6 sae lako 11. Sangang siturusanna Ambe'na Nopri. Siapa sudah? Ambe'na Nopri, Perindingan, mempatu lako Papa Aris. La ma'dokkoki lan lantang 6 sae lako 11. Papa Ketli, Papa Ketli Pandanan Pamiring, mempatu lako Papa'na Loren, la ma'dokkoki lan lantang nomor 6 sae lako 11. Nenek Hil, sangang siturusanna Nenekna Hil, Rantinduk, mempatu lako Nek Nusa, la mentamaki lantang 41 sae lako 50. Sitarru alang letter H. Satu, dua, tiga. Oke. Nenek Inawa, sangang siturusanna Nenekna Inawa Tumbang Datu, mempatu lako Mama Sela, la ma'dokkoki lan lantang nomor 61 sae lako 62. Nenek Nopi, sangang siturusanna Nenekna Nopi, Popong, Tongkonan Basse, mempatu lako Papa'na Rikar, la ma'dokkoki lan lantang nomor 4 sae lako 5. Nenek Andro, sangang siturusanna Nenekna Andro, Lampio Sangalla, mempatu lako Papa'na Rikar, la ma'dokkoki lan lantang nomor 4 sae lako 5. Nenek Sani, sangang siturusanna Nenekna Sani, Rante Balabatu, mempatu duka lako Papa'na Rikar, la ma'dokkoki lan lantang nomor 4 sae lako 5. Boleh, boleh, Selengka. Sangang siturusanna Erun sola adinna. Sangang siturusanna Erun sola adinna jong mai La'bo. Mempatu duka lako Papa'na Rikar, la ma'dokkoki lan lantang nomor 4 sae lako 5. Sangang siturusanna Iqbal Pairing Senobua, ba'tu Papa Marin Datu. Sangang siturusanna Iqbal Pairing Senobua, ba'tu Papa Marin Datu, jong mai Palangkaraya. Mempatu lako Papa'na Rikar, la mentamaki lantang nomor 4 sae lako 5. Sangang siturusanna Papa Epe, siturusanna Papa Epe Makassar. Mempatu duka lako Papa'na Rikar, la mentamaki lantang nomor 4 sae lako 5. Sangang siturusanna Papa Lai Tanning, sangang siturusanna Papa Lai Tanning Tarongko Makale. Mempatu lako Papa'na Rikar, La ma'dokkoki' lan lantang nomor 4 sae lako 5. Sangsiturusanna Papa Nia. Sangsiturusanna Papa Nia Sa'dan. Mempatu lako Papa Narikar. La ma'dokkoki' lan lantang nomor 4 sae lako 5. Anak almarhum Indo' Ranga, anak almarhum Indo' Ranga Karengke Tiro Padang. Mempatu lako Papa Narikar. La ma'dokkoki' lan lantang nomor 4 sae lako 5. Sangsiturusanna Papana Dipta. Sangsiturusanna Papana Dipta. Karengke Tongkonan Basse. Mempatu lako Papana Rikar, la ma'dokkoki' lan lantang nomor 4 sae lako 5. Sangsiturusanna Dokter Inawa. Sangsiturusanna Dokter Inawa Yai Makale. Mempatu lako Mamana Sela, la ma'dokkoki' lan lantang nomor 61 sae lako 62. Sangsiturusanna Ulan sola adinna jomai Baras Mamuju. Mempatu lako Papana Rines. La ma'dokkoki' lan lantang nomor 6 sae lako 11. Sangsiturusanna Papana Leni. Sangsiturusanna Papana Leni Tau Pondang. Mempatu lako Papana Rikar. La ma'dokkoki' Sekali dalam 1 tahun. Lan lantang nomor 4 sae lako 5. Pa'bulina anu te la, pa'bulina randang batu. Sangsiturusanna Bati anak Ne' Andai. Sangsiturusanna Bati anak Ne' Andai, Buka. Mempatu lako Tangkian Suru. La ma'dokkoki' lan lantang nomor 1 sae lako 3. Sangsiturusanna anak almarhum Ne' Daru. Sangsiturusan anak Ne' Daru, Tonglo Tongkonan Benteng. Mempatu lako Tangkian Suru. Sangsiturusanna Nene' Andi. Mamabo, Batu Papan. Mempatu lako Tangkian Suru. La ma'dokkoki' lan lantang nomor 1 sae lako 3. Sangsiturusanna Papana Ninin. Sangsiturusanna Papana Ninin Tambunan Mangape. Mempatu lako Leonardus anggota DPR Toraja Utara. La ma'dokkoki' do alang letter I sitarru' lantang nomor 53 sae lako 60. Sangsiturusanna Nopi Palayukan, ba'tu Mama Kevin, Makassar. Mempatu lako Mamana Willy, la ma'dokkoki' lan lantang nomor 4 sae lako 5. Bahaya raka pole tu Bapak buli baju. Dong coba-coba. Karena ma'kabettu mamana tae' namani coba-coba. Iya mato tu pa'gantiananta kisa'bu' dio randan dipudukki, padenni mani sala sa'bu' kirannuang pa'inang kalua'ta, pasitolongan meloi na karo melo. Na kita lepa. Dia berkacara doki. Dempa pa tedong keluarga mora. Keluarga le, oh iya, di talonasang tuan rumah, hancur. Hancur semua. Laku mandi miki eta. Onda. Kamase-masei mi te buranda padang sia. Weh, makan, Pak Pit. Oke. Dolo jomai la istirahatki, na anta'ki Bapak Pastor John Galla lan kapangandoan siumpu to misorong. Oke, Jenal. Lako Tuan Pastor disilakan. Ada bersama Jenal. Oke, kelok, kelok. Kelok Jenal. Kelok apa? Be lelo ria tu ampe. Tena kelok. Oh, lelo, iya. Ya, lelo. Oh. Tena tama komen ampe. Apa ngonel? Bosku pale to. Nakua, oh, malelo le, di talo le. Marampanan di talo tarru. Oh, ya, mau oke. Taru malelo ko. Atau apa ko tu nama bongi? Memang. Nah, pamito. Apa nade sule menjoyo? Male mitu. Andalan na. Walai alliang pulsa na. Male iya. Ya, oke mi guys, setelah pamuntu mi kita. Lo bikin dakan ina, indaka ina, ina melo dini. Apa tu bang di kolong? Oke, Pastor. Ya. Ya, kita akan apa tu bang di kolong? Mana P2 re rombongan, P3 siapa kita tamu? P2 ke P3 kayaknya. P3 deh. Lelo liu, iya, malelo. Halo. Halo. Hai. Hai, hai. Tomatuangku sia sangsiuluran sola nasang, taraba pasangattu, kamalaku pasakkena Puang Matua. Kita berdoa menurut keyakinan kita masing-masing. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Allah Bapa yang baik, Engkau senantiasa menampakkan wajah belas kasih-Mu melalui kedua orang tua kami, Ibu Magdalena Nek Rusek dan Bapak Aventinus, Bapak Willy, yang menghadap hadirat-Mu. Kami mohon, ya Bapa, anugerahkanlah belas kasih-Mu. Semoga mereka boleh mengalami sukacita abadi bersama-Mu di surga. Dan juga kami mohon kepada-Mu, ya Bapa, semoga segala rencana dan usaha-usaha yang telah disusun oleh keluarga berkenaan dengan upacara penguburan orang tua kami ini di tempat ini, mulai dari acara ma'karudusan hari ini hingga nanti akhirnya semua dapat berjalan dengan baik. Kami tahu bahwa kegiatan di tempat ini melibatkan banyak orang dan itu selalu tidak mudah untuk kami. Karena itu kami mohon rahmat-Mu, berkat-Mu untuk to parengnge', gereja, pemerintah, pa'tondokan dan segenap keluarga, agar segala sesuatu yang kami lakukan di tempat ini Kau berkati dan Kau rahmati, sehingga terhindar dari segala mara bahaya, terhindar dari segala gangguan, dan dapat berjalan dengan baik. Bapa yang Maha Baik, dalam dukacita yang dalam ini, keluarga telah mempersiapkan makanan dan minuman yang akan kami nikmati bersama. Kami mohon berkat-Mu atas makanan dan minuman ini, agar memberikan kesehatan, kekuatan, dan semangat baru bagi kami untuk melanjutkan hidup kami, memuji dan memuliakan nama-Mu. Dan semoga mereka yang telah mempersiapkannya bagi kami juga mendapatkan rahmat yang sama. Dalam tangan-Mu, Tuhan, kami serahkan hidup kami, nama-Mu kami puji, kini dan sepanjang segala masa. Amin. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Anggara pong. Tabe' der kata silaga. Oh, depe tedong silaga dako', tapi tedong keluarga mi ra, tannia mo tedong-tedong rampo. Jadi kerbau keluarga yang akan dipotong. Tidak ada mi kerbau-kerbau yang datang. Oke, baik, dan kita akan makan. Terima kasih banyak. Kita akan istirahat dulu. Oke, keluarga, terima kasih atas komen-komennya. Terima kasih atas bintang-bintangnya. Oke, beres, beres. Iya. Nah, terima kasih atas komen-komen, terima kasih bintang-bintang yang sudah dibagi-bagikan. Kita akan istirahat sejenak dan kita akan ma'patongo di kollong, ma'palambun di baroko. Oke, bye.